Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Lailatul Fitria, saya dari kelas 12 TKJ 1 akan melakukan manajemen bandwidth dengan menggunakan Simple Queue. Pertama, saya akan lihat soalnya dulu. Untuk 12 TKJ 1, IP untuk klien 1 192.200 titik bulan lahir titik 1 absen /29 bandwidthnya sebesar 256 kbps. IP untuk klien 2 192.168.80.180/29 bandwidthnya sebesar 300 kbps. Manajemen bandwidth Simple Queue berdasarkan network, port, dan IP. Lalu saya buka aplikasi Winbox-nya. Sini langsung login saja. Interface-nya Ether 1. Di sini kita beri nama internet. Ether 2 di sini kita beri nama klien 1. Ether 3 di sini kita beri nama klien 2. Itu kita masukkan IP address-nya 192.168.43.2 192.200.12.116 ini /29. Interface-nya klien 1 play. Oke. Satu lagi 192.180.180/29. Interface-nya klien 3 play. Oke. Setelah itu sini kita akan mengkonekkan terlebih dahulu dengan kliennya. Ditulis DNS-nya 8.8.8.8. Play. Oke. Nya 192.168.443.1. Play. Oke. Kita uji dulu ping 8.8.4 sudah terhubung. Ping lagi. Sudah terhubung. Tuh IP server NAT ide general, code interface internet, actionnya squared play. Oke. Setelah itu kita cek klien. Tekankan dulu. Jadi kita masukkan IP klien 1 tadi 192.200.12.117. Subnet mas ini 248. Cloud gateway-nya 192.200.12.116. Tekan. Nah, kalau sudah terhubung, terlebih dahulu kita buka Google Chrome-nya untuk mengecek manajemen bandwidth-nya. Setelah itu ketikkan speed test enter. Setelah itu kita pilih Cyberindo Aditama Speed Test.
Nah, setelah itu kita tekan go. Kita tunggu sebentar. Nah, ini adalah hasil bandwidth yang belum dimanajemen. Kita ulangi sekali lagi. Nah, ini bandwidth unduhnya 2,6 Mbps dan unggahnya 3,9 Mbps. Lalu kita akan melakukan manajemen bandwidth-nya dengan menggunakan simple queue di bagian berdasarkan network. Untuk melakukan yang berdasarkan network, pertama kita buka IP address. Nah, di sini network yang kita gunakan di bagian client 1 yakni networknya 192.200.12.112. Sini kita beri nama network. Target IP-nya yaitu IP network yang di sini tulis 192.200.12.112/29. Di sini kita tuliskan berdasarkan soal yang tadi yaitu 256 kbps. 256K. Sini juga 256K. Lalu di OK. Kalau sudah seperti ini, kita masuk ke klien tadi. Lalu kita coba. Nah, setelah di manajemen bandwidth berdasarkan network, inilah hasilnya 2 Mbps. Kita ulangi sekali lagi. Nah, manajemen bandwidth berdasarkan network berhasil apabila hasil unduh maupun unggah ini tidak melebihi dengan jumlah kapasitas yang dibatasi. Lalu kita buka kembali Winbox-nya. Ini kita matikan dulu. Lalu kita tambah lagi. Di sini kita akan melakukan manajemen bandwidth dengan menggunakan simple queue berdasarkan port. Targetnya di sini kita ubah menjadi client 1. Max limitnya 256K. Unlimit target downloadnya 256K. Lalu oke. Lalu kita coba lagi di kliennya. Kita ulangi sekali lagi. Nah, inilah hasilnya manajemen bandwidth dengan menggunakan simple queue berdasarkan port. Lalu kita masuk lagi ke Winbox. Sini kita matikan dulu. Kita cek lagi. Nah, kita ulangi sekali lagi.
Nah, inilah hasil apabila manajemen bandwidth tadi dimatikan, maka akan kembali ke awal. Kita masuk ke Winbox-nya lagi. Di sini manajemen bandwidth dengan menggunakan simbol Q berdasarkan IP. Ini IP. Nah, targetnya ini kita tuliskan IP klien kita 192.112.17. Max limitnya 256K. Itu di oke. Tekan ulangi. Kita tunggu sebentar. Nah, kita ulangin sekali lagi. Nah, ini sudah berhasil, tergantung jaringannya saja. Yang penting tidak melebihi dari kapasitas yang dibatasi. Yang untuk klien 1 selesai. Untuk klien 1 selesai, lalu kita akan masuk ke klien 2. Hapus dulu. Nah, klien 2-nya di sini IP address-nya 192.168.80.180/29. Nah, kita akan konekkan terlebih dahulu dengan klien Windows-nya. Kita close dulu, close. Lalu kita buka klien 2-nya. Kita masukkan IP-nya. Kita obtenkan dulu, kita masukkan IP address-nya 192.168.80.181. 248 192.168.80.180. Lalu kita okekan, close. Setelah itu kita buka Chrome. Setelah itu kita ketikkan speed tester. Setelah itu kita pilih yang Siberindo Aditama. Kita klik go lagi. Ulangi sekali lagi. Nah, ini adalah hasil sebelum dilakukannya manajemen bandwidth. Lalu di sini kita akan melakukan manajemen bandwidth seperti yang tadi berdasarkan network, port, dan IP. Di sini kita buka queues, simple queues, add, general. Di sini kita tulis berdasarkan network. Nah, networknya bisa dilihat di sini di address. Karena klien 2, jadi networknya 192.168.80.176.
192.168.80.176/129. Max limitnya di sini sesuai soal tadi sebesar 300 kbps. Jadi di sini tulis 300K. Target downloadnya 300K. Lalu kita uji lagi di kliennya. Akan ulangi. Tunggu sebentar. Nah, ini sudah berhasil. Tolongin lagi, sekali lagi. Nah, sudah berhasil manajemen bandwidth dengan menggunakan Simple Queue berdasarkan networknya sudah berhasil. Lalu sini kita buka lagi Winbox-nya, kita matikan, lalu kita coba lagi. Nah, setelah dimatikan tadi sudah kembali lagi seperti semula bandwidth-nya. Lalu di sini kita akan melakukan manajemen bandwidth-nya berdasarkan port. Nah, targetnya di sini kita buat menjadi klien 2. Sini 300K. Lalu di OK. Kita tes lagi di kliennya. Nah, ini sudah selesai. Namun karena jaringannya kurang bagus, jadi bandwidth yang di bagian intinya jadi 0 Mbps. Namun ini sudah berhasil karena tidak melebihi dengan jumlah yang dibatasi tadi. Lalu kita matikan, kita cek lagi. Nah, ini adalah hasil dari manajemen bandwidth yang telah dimatikan tadi sehingga tidak kesetel. Lalu di sini kita akan membuat manajemen bandwidth berdasarkan IP. Targetnya kita masukkan IP kliennya. Kita masukkan 192.168.80.181. Kenapa 181? Karena 180 tadi sudah digunakan sebagai gateway. Sini 300K. 300K. Oke. Kita uji coba lagi di klien 2. Nah, ini adalah hasilnya. Sudah berhasil. Nah, itulah tadi langkah-langkah untuk memanajemen bandwidth menggunakan Simple Queue berdasarkan network, port, dan IP. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.